أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьаб раолил сезон, заман бугелъулха нилъер аслияб къагӀидаялъ ригьнал гьарулеб заман. Цинги гьанжелъизегӀанги гьаруна ригьнал, гьаризе ракӀалда ругелги руго гӀезегӀанго, Аллагьас гьаруразулги, гьаризе ракӀалда ругезулги киназулго баракат бугел рукӀайги. Эл дие жакъад бицине бокьун буго цо ригьнада хурхун хабар. НасихӀат гьабизе бокьун буго ригьнада хурхун. Конечно, гьаниб кинабго нилъер бицун рагӀалде бахунаро, бицине нилъее заманги гӀоларо. Нилъ жинде кантӀизе ккарал, цинги нилъеда жал лъазе ккарал гӀадинал цо-цо насихӀатал бицине бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда насихӀат гьабизе бокьун буго гӀолохъабазе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تنكح المرأة لأربع», чӀужу ячуна ункъго жоялъе гӀоло. Ункъго жо хал гьабун ячуна чӀужу. «لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها». ЧӀужу ячуна, чӀужу ячунелъул хал гьабула гъой боцӀи бугей йигищали, боцӀи гӀологи ячуна чӀужу. Гьединго гъолъул насаб-тухум лъикӀаб букӀиналъе гӀологи ячуна, берцинай йикӀиналъги ячуна ва гьединго гъолъул дин бугей йикӀиналъги ячуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Дур кверщел бате дин бугелда абун. Гьеб мехалъ дуда талихӀ батилила. Гьанже гьаб бакӀалда нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар кьолеб бугоха аслияб, цӀехолеб, хал гьабулеб бакӀ ригьин гьабулеб мехалъ гӀолохъаби дин буголъи букӀин. Дин буголъи. Дин букӀун тун хадусала, цинги берцинлъиги хал гьабизе, гьеб мехалъ боцӀи буголъиги хал гьабизе, гьебги бегьунгутӀи гьечӀо, гьеб хал гьабизеги лъикӀабги букӀуна. Ну, жакъад нилъер гӀолохъабаз биччалеб бугеб гъалатӀ, гьал рехсарал ункъазулго, рехсарал ункъазулго. Дида кӀола абизе, гӀолохъабаз чӀужу ячунелъул хал гьабулеб жо гӀемерисезул боцӀиги букӀунаро. ГӀолохъабаз хал гьабулеб жо гъолъул тухум кьабилги букӀунаро. Динги тем более букӀунаро. ГӀолохъабаз аслияб къагӀидаялъ жакъад къоялъ хасго хал гьабулеб жо буго ясалъулъ берцинлъи. Гьел гӀолохъабин жуда лъай, берцинлъи буго заманаялъул жо. ТӀасан загьираб берцинлъи буго заманаялъул жо. Мунги херлъула, гъойги херлъула. Берцинлъиги тӀаса уна. Хал гьабизе ккараб жо буго аслияб къагӀидаялъ берцинлъи, жаниса батӀинияб берцинлъи, гӀамалалъулъ берцинлъи. Цинги иман бугей, адаб бугей, намус, нич, нилъерго яхӀ цӀунарай йикӀин, гьеле хал гьабизе кколеб жо, гьеб жо тӀаса унаро. Дуда лъай, дур ячуней лъади, цинги жакъад дурго шагьватияб къваригӀел тӀубазе гӀололъун гуро ячуней йиги цохӀого цо. Гьей йиго дур гӀумрудулъго цадахъ йикӀине йиги дур гьалмагъ. Гьей йиго дур лъимадул йикӀине йигей эбел. Гьей йиго дур лъималазул лъималазул йикӀине йигей кӀудияй эбел. Гьелъ цохӀого цо берцинлъиги хал гьабун, гьелдалъун гуккизе рукӀунге. Гьанив аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицана: «Нужеца ячедила дин бугей, дуда талихӀ батилилан», – абун. Гьеб дин бугей абуралда сверухъги цо гьаб гӀатӀидго бицине бокьун буго. Щайгурелъул жакъад чанги-чанги чи, гӀолохъанчи гуккулев вуго дин бугин абураб мехалъ, тӀасан хӀижабги чӀвараб, черхги бахчарай ясалъ гьей йигин дин бугей гӀаданилан абун. ХӀакъикъаталдаги гьаб дин биччан хадусала, гӀага-шагарго хасго 15, 20 соналъ абилаха, доб 10, 2010 соналде щвезегӀан хӀижаб чӀвайги черх бахчиги, гьеб букӀана хӀинкъичӀого, нахъе къачӀого ясалъе къимат кьезе бегьулеб жо. Гьай бугин дин бугей гӀаданилан абун. Гьелдаса хадуб дагь-дагьккун тӀад чӀолеб хӀижабги бачӀана модаялде. Жакъад къоялъ гӀицӀаб хӀижабалъухъги балагьун, гьай динияй гӀадан йигин абун къимат кьезе бегьулеб хӀал гьечӀо, гӀолохъаби. Валлагьи, чанги-чанги. Цинги дица абила гъоб батӀаго, жакъадги гъоб хӀижаб чӀвай дин букӀиналъе гӀаламатлъун буго ясалъе. Амма гъолъухъ балагьун гъода къокълъун къимат кьезе бегьулеб хӀал гьечӀо. Щайгурого, чанги-чанги яс йиго, жудуда жеги сортӀолго хӀижаб чӀвазе черх хъвачизе лъачӀелха. Амма хӀакъикъаталда борцанани, жудур иманги, жудур гӀамалги, жудулъ бугеб яхӀги, намусги, ничги гӀемерго цӀикӀкӀарал руго чанги-чанги хӀижаб чӀвараздасан. Кинал гъол? КӀутӀбиги гьорозарурал, кьунсруги ретӀарал, берзул тӀехалги кӀодо гьарурал, малъалги релълъарал, гьеб жеги гӀемер халатккун бицине бегьула гьелъул сияхӀал. Гьеб жуялдалъун цинги ракӀалде ккоге, гъоз хӀижаб чӀван бугин, черх бахчун бугин, дин бугей гӀадан йигилан абун. Гьелъул гӀаксалда, гьагъадинал чанги-чанги ясалаз гъол цоял унго-унгосаги диналъул кӀвар букӀиналъ, диналъул ургъел букӀиналъ хӀижаб чӀварал ясалазе гъоз рагӀад рехулеб буго. Гьаб диналдехун цо дагьабниги рокьукълъи бугел чагӀазда гъозие повод щолеб буго, гъозе кӀалъазе рес щолеб буго гьале исламилан абун. Гьеб жолда гьоркьоб гӀахьалаб жо щибниги гьечӀо. Гьелъ гьеб бакӀалда гуккизе рукӀунге. Гьанже гьеб цо кӀиабилеб. Нуж лъикӀ гӀенекке, жакъад гӀицӀго цохӀо лъади ячунел гӀолохъабазе гуро, цояв вукӀуна лъади ячунев, цояв вукӀуна лъадилъун яс кьолев. Цоял лъабабилел рукӀуна, лъадиги ячунаро, ясги кьоларев, жодор лъималазул уже яс кьолев яги васасе ригьин гьабулел рукӀуна кӀудиял улбул, кӀудиял умумул. КӀиабизе абизе бокьараб жо, гьеб жо ккола ригьин гьабулелъул, ригьин абула гьелда кӀудияб даранил абун нилъер диналда жаниб. КӀудияб даран, ай, дуниялалъул рокъоб гьарулел киналгӀаги къотӀи-къаял сделкабазул бищун кӀудиязул цояб ккола диналъул даран, ригьнал даран. Гьелъ гьелда абула кӀудияб даранилан абун. Гьеб кӀудияб даран гӀемер ургъун, хӀисаб-суал гьабун, борцун, цӀех-рех гьабун, дандбан гьабизе кколеб жо букӀуна. Хасго кӀуди-кӀудиял гъодинал гьарулел сделкаби нилъеца гьедин гьарула. Цинги гьеб бакӀалда нилъее цӀакъ кутакалда кумек гьабулеб жо буго, цебехунги бицун букӀана, бицананиги-ха цо-цоязда гъоб рагӀун букӀунаро, рагӀараздаги жеги гӀундузда рагӀаниги гьаб рекӀелъе щун букӀунаро, абизе бокьараб жо буго истихара гьаби. Щайгурелъул истихара ккола дандбай. Аллагьасда дандбай ккола гьеб истихара гьаби. Нилъеда батана умумузул абулеб, дандбазе чи гьечӀонани, ганчӀидаги дандбайила абун. ГьедигӀанги абураб магӀна ккола гъолъулха. Дандбарав чиясда талихӀги батана, дандбачӀого жиндаго берцин бихьухъе, жиндирго гӀакълуялда борцун гьабурав чи киданиги вохизеги вохичӀо, гьедин абула гӀарабаз. Гьелда тӀаде хӀадисги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Мин сагӀадати ибни Адама истихаратугьу Аллагь гӀазза ва жалла». Адамил лъимадул, инсанасул талихӀалдасан бугила жинца дандбай Аллагьасда, истихара гьаби талихӀ бугила инсанасул. Хадубги абулеб буго: «Ва мин шикъвати ибни Адама таркугьу истихараталлагьи гӀазза ва жалла». Адамил лъимадул, инсанасул талихӀ гьечӀолъи, талихӀ къиналсан бугила, истихара гьабунгутӀи, дандбангутӀила абун. Гьел асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, Жабир асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, нижеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кана Расулуллагьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, югӀаллимуна ал-истихарата фил умури куллигьа. Аварагас нижеда малъулаан кинагӀаги ишазулъ истихара гьабизе. Кама югӀаллимуна ас-сурата минал Къуръан. Къуръанасан цо сурат нижеда малъулеб гӀадин, гьагъадин малъулаан истихараги гьабизе. Сундулъго абулеб ва асхӀабиясха, жакъад нилъ кӀуди-кӀудиял цо ишал гьарулеб мехалъгӀаги, гьеб ригьин гьаби букӀа. Цин кӀуди-кӀуди гӀарцал хвезарулеб, масалалъе, рукъ боси букӀа, бичи букӀа, гьединго машина боси букӀа, бичи букӀа. Гъодинал жалазулъгӀаги нилъ истихара гьабизе гӀакълуги гӀезе ккола нилъер лъазеги ккола нилъеда истихара гьабизе. Чанги-чанги жо букӀун нилъеда загьиралда тӀасан, тӀоцебесеб сураталда нилъеда кутакалда лъикӀилан ккараб. Хадубехун бугеб жо кин ккелеб, щиб лъалеб, лъалев гӀицӀав Аллагь гурони вукӀунаро. Гьеле гьеб мехалъ гъоб истихара гьабиялъ гъолъ нилъеда малъула, гъолъ нилъеда пикру рехула, пуланаб жо гьабизеги гьабичӀого тезе. Гьелда гьоркьоб абизе бокьараб жо ригьнал суалгиха. Пуланай гӀадан ячинищ? Пуланаса яс кьелищ? Гьаризе инищ? Гьеб бакӀалда истихара гьабунани, чиясда талихӀ батила. Аварагас абулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين». Нужер цоясда ракӀалде ккараб мехалъ цо пуланаб жо гьабизе, гьев чияс кӀиго ракагӀат бай. КӀиго ракагӀатги бан, гъоб истихара гьабулеб мехалъ гьабулеб дугӀаги гьабе абун гьадин малъулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадусеб абизе бокьараб жо, гьеб ккола ригьин гьабулелъул, гьаб диналда жаниб буго термин, рагӀи буго кафаат абураб, куфъу абураб жо. Гьелъул магӀна ккола ращалъи, равенство абураб жо ккола гьелъул магӀна, бичӀчӀулеб масалда абунаниха. Гьеб ращалъи, куфъу цӀунизе цӀакъ рекъараб заман буго гьаб нилъер заман. Ясалъул рахъалъги васасул рахъалъги. Щайгурелъул, нилъеда рихьулел руго гӀемерал ригьнал риххулел руго. Ригьналги риххулел ругеб заманалъ гьеб ращалъи цӀуни цӀакъ кутакалда жакъа нилъер заман актуальный жолъун лъугьун буго. Ращалъи сундулъ букӀунеб, ращалъи хал гьабула анлъго жоялдалъун. Гьеб ккола тӀоцебесеб аль-хӀуррияту, узденлъи, жакъа нилъер заманалъ гьечӀо узденалги лагъзалилан абураб жо. Гьеб тӀаса ккела. КӀиабилеб аль-гӀиффату, гьеб ккола рацӀцӀалъи, диналъулъ рацӀцӀалъи. Ясалъул рахъалъан батананиги, гьединго васасул рахъалъ батананиги. Гьединго лъабабилеб насаб, тухум-кьибил. Ункъабилеб дин. Щуабилеб, цинги гӀодорегӀаналлъун ругел хӀалтӀаби абун букӀуна. Цояй доя кутакаб хъулухъалда йикӀунха яс, масалалъе, гӀодобегӀанаб цинги хӀалтӀи гьабулев гьав, гьезул ригьин данде бачӀинабизе захӀматаб букӀуна, яги гӀаксалда бугони, гӀаксалдаги букӀуна. Гьединго гӀайибаздасан рацӀцӀалъи. БатӀаго гьал рехсарал анлъалго жал ригьин бегьиялъе шартӀ гьечӀонаниги, кинниги гьаб жо буго хӀакъ, ясалъул рахъалъанги, ясалъул валиясул рахъалъанги гъозие бугеб хӀакъ ккола гьаб. Ай, гьал рехсарал цоязулгӀаги цоябгӀаги батичӀонани, гьеб мехалъ гъозие букӀуна ихтияр ригьин биххизе. Ясалъул чагӀазе, ясалъул валиялъеги ва ясалъеги. Нахъеги абулеб, жакъа буго заман кутакалда ригьнал бигьаго риххулеб. ЦӀакъ бигьаго риххулеб жакъа ригьнал. Гьедин бугеб мехалъ, гьале гьаб ращалъи цӀуни цӀакъ хал гьабизе ккараб жо буго. Дида гӀемер-гӀемераб мисалал рихьана дир гӀумруялда жанир, имам хӀисабалда гӀемер бакӀалда ккезеги кколеб бугелъулха. Дир ккараб цо мисал бицина нужее. Дун ахӀана пуланаб бакӀалде ригьин гьабулеб, ригьинаде яс кьолеб бакӀалде. Дандбазе. Гьазул бугоан унти. Ясги цо кьезе бокьичӀого, ну, гьелдаго цадахъ гӀагарлъизеги биххизе бокьичӀого. Яс кьечӀонани гӀагарлъизе цо биххизехин бугила абун. Дица гьазда букӀине кколеб шаргӀалъул нух бицана. Гьей яс йиго гьабги-гьабги лъайги гӀелмуги бугей яс, гьав вас гӀелму гьечӀев вас. Гьеб бакӀалдасинги цо гьаб ращалъи абураб жо тӀолго данде бачӀунеб гьечӀин. Гьебги гьез тӀолго къабул гьабичӀо. Жеги чӀана гъобго принципалда гӀагарлъи биххизехин бугеб жо кьечӀого танила абун. Дица ахиралдаги абуна, истихара гьабеха. Гьелда къокълъун тана гьеб. Ну, палхӀасидил гьаларо щиб ккарабали, гьез яс кьун йигоан. Ясги кьун хадусала, ригьин гъозул биххичӀо. Амма кӀиго лъагӀелиласан гьагъадин данде ккунгутӀи гъобго хӀалда жакъаги руго. Щайгурелъул батӀи-батӀияб статусалъул руго васги ясги. БатӀи-батӀияб статусалъул. Гьеб жакъа кутакалда хал гьабизе ккараб жо буго. Ва гьединго цинги Къуръаналда Аллагьасги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون». Муъминзабиги, фасикъал чагӀиги, ай, мунагьал гьарулел, мунагьазда даимлъун гӀисинал мунагьал гьарун рукӀа, кӀудиял мунагьал заман-замаса гьарун рукӀа, гьел муъминзабиги фасикъал чагӀиги ращад рукӀунарила. Доб гӀиффат абураб жо нилъеца бицарабха. Доб ккола гьеб фасикълъиги, цинги муъминаллъун рукӀинги. Гьелъ жодор дин бугел чагӀи, цинги дин бугей яс дов дин гьечӀев васасе куфу кколаро. Куфу кколаро гъоб. Щайгурелъул рес буго цо пуланаб къоялъ, дов диналъул кӀвар гьечӀев васас кигӀан диналъул кӀвар бугей яс йигонаниги, дос жиндаго релълъинайизе. Рес буго пуланаб къоялъ, дов ясалъул рахъалъан эбел-инсуца, жидеда вас гьадинавги-гьадинавги ватанин, диналъул цинги жакъа бугеб гӀадинха гьеб. Какги балеб гьечӀин, мехтулевги вугин, хутӀа-хутӀарабги гьабулеб бугин, жидеца яс нахъе ячун йигилан абун. Гьелъ гӀалимзабаз хъвалеб буго тӀехьалда, доб байбихьуда, гӀагарлъи биххила абун кӀиябго рахъалъан, барщила абун кӀиябго рахъалъан, яс кьечӀого тананиха. Гьелдалъун щолеб зарал гӀемер бигьаяб бугила, дандеги гьарун, ячизеги ячун, хадуб ригьин биххун хадусала кколеб заралалъул. Гьеб гӀемер бигьаяб бугила доб авалаб зарал. Щайгурелъул нилъеда лъала, ригьин биххун хутӀуларо суал. ГӀумруялъго чӀаго ругегӀан заманалъ барщула, гӀемерисеб мехалъ гьедин буго гьеб хӀакъикъаталда. Барщула кӀиябго рахъалъан чагӀи. Гьелъ гьеб прощалъи абураб жо цӀунизе цӀакъ рекъараб заман буго гьаб нилъер заман. Хадубги абизе бокьун буго лъабабилебги. Жакъа нилъер заманалъ кӀвар кьезе ккараб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه». Нужехъе вачӀараб заманалъила пуланав вас, нужер яс гьарун. Гьев васасул диналдаги, гьев васасул тӀабигӀат-гӀамалалдаги нуж разияв. Нужеда гьединав вукӀин лъалевха, обществода гьоркьо, жамагӀаталда жани, дин бугев, иман-яхӀ бугев, гӀамал-тӀабигӀат берцинав вас вугин абун лъалев чи нужехъе яс гьарун вачӀараб мехалъ, нужеца гьесие яс росасе кье абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «وإلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض». Гьедин гьабичӀони нужеца, яс кьечӀонани нужеца, ракьалда букӀине буго питнаги, гӀемераб пасалъиги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щай гъоб, гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун буго гӀемералъун буго гӀалимзабаз. Гьелдасан Манавияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «المراد إن لم تزوجوا من ترضون ذلك منه». Нужеца гъодинаб гӀамал-тӀабигӀатги лъикӀав, динги бугев вас нужехъе яс гьарун вачӀараб мехалъ яс кьечӀони росасе гъосие, ва нужги балагьанани إلى ذي مال أو جاه, гъосул боцӀи бугищ гьечӀищали, гъосул цинги гӀадамазда гьоркьоб кӀодолъи бугищ, жакъа нилъеца хал гьабулеб кинигиха, диплом бугищ гьесул? Щиб хъулухъалъул вас вугев гьев? Гьелде балагьун нуж чӀанани, гьас хъвалеб буго: «يبقى أكثر النساء بلا زوج والرجال بلا زوجة». ГӀемерисел руччабиги хутӀизе ругила рос гьечӀого, гӀемерисел бихьиналги хутӀизе ругила лъади гьечӀогойила абун. Хадубги хъвалеб буго: «فيكثر الزنا», гьеб мехалъ зина гӀемерлъизе буго. Зина гьабураб мехалъ, зинаялъул агьлуялде ва зина гьабурал чагӀазда нич щвезе буго гъозие. Нич гӀеккезе кӀвечӀого, чӀай-хъвай кквезе рес бугила. Гьедин кколелъулха гьеб. Гьеб мехалъ питнабиги рагъаризе ругила абун хъвалеб буго гьас. Жакъа хӀакъикъаталда хал гьабураб мехалъ, гьадаб гӀарабазул ракьалда гьалаб Манавияс шархӀ гьабураб киниги хӀадисалъе гьедин бугезеги буго гьеб. Дозул доба яс гьарун ячӀараб мехалъ, гьеб дин буголъи гьечӀолъи хал гьабуларо. Жакъа дозул доба бугеб жо буго, определённый кӀудияблъун бугебха, кӀудияблъун бугеб къадар магьари хӀакъ кьезе кӀолеб бугищ, кьола яс. ГьечӀищ кьезе кӀолеб, кьоларо яс. Гьелъ доба 50-ги тӀадехунги сан рарал гӀолохъаби. ГӀолохъаби кин гъозда абулеб, 50 сон барал чагӀи. РукӀуна лъади ячинчӀого. Гъол лъади ячинчӀел гӀолохъаби ругеб мехалъ, гъолъул магӀна ккола росасде инчӀел руччабиги рукӀуна гъодинго. Жакъа гьаб нилъер заманалъ, гьаб интернетги, гьаб соцсетиги гӀемераб, инсан, бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа, рацӀцӀадго хутӀизе цӀакъ захӀматаб заман буго гьаб. Дица абулеб гьечӀо доб кӀудияб зинаялъул, гъолде щвечӀонанигиха. Элъ цинги гьале гьадинаб питна. Жакъа нилъехъги гьеб добасаб гӀебеде гӀадин гьечӀонаниги, Дагъистаналдаги уже дагьаб-дагьккун гьелде рачӀунел руго нилъ. КигӀан гӀамал-тӀабигӀат берцинав вас вугонаниги, сразу жиго васас хал гьабичӀонаниги, хал гьабулеб буго эбел-инсуца. ХӀатта жеги рукӀунел руго случаял, васасул ясалъул пикруго хал гьабичӀого, кӀиябго рахъалъан эбел-инсуца БоцӀи бугел чагӀи рукӀиналъха гьал данде гьаризе къваригӀун. Жодорго хасал мурадал рукӀун, яги хъулухъазул мурадал рукӀун, магӀишаталъул мурадал рукӀун. Гъодинал ригьнал нужеда диаса лъикӀ бихьулего риххулел руго гъол. Ва цинги ахиралдаги абизе бокьараб цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасухъе вачӀунев вуго асхӀаб, ас абулеб буго: «Я Расулаллагь, إني أصبت امرأة ذات حسب ومنصب ومال», я Бичасул Расул, дир бер ккана цо пуланай гӀаданалде, пуланай ясалде. Ай, дир рекӀелъ йосана пуланай яс, абулеб буго гьас. Жиндир насаб-тухумги лъикӀай, жиндир цинги къадру-къиматги бугей, боцӀиги бугей, إلا أنها لا تلد, кинниги гъой йиго лъимер гьабуларей гӀадан, абулеб буго ас. أفأتزوجها, дица гьей лъадилъун ячинищин абун. Аварагас ячунгел абулеб буго гъосда. Гьанже вачӀун вуго кӀиабизеги. Щайгурелъул, щай гъов кӀиабизе вачӀарав? Щайгурелъул гӀолохъабазда ракӀалде ккола гьаб шагьванияб жо, шагьватияб жо рокьила абун. Гъов рокьи букӀунаро, гъов буго шагьват тӀубазе къваригӀараб жо. КӀиабизе вачӀунев вуго гъов, гъос абулеб буго гъобго жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги гъов нахъчӀвалев вуго, ячунгел абулеб буго гъосда. Лъабабизеги вачӀунев вуго. Лъабабизе вачӀараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تزوجوا الودود الولود», нужеца ячунеб мехалъ яче лъадилъун лъимер гьабулейги. Аль-вадуд, гьалъул магӀна ккола. КӀиго батӀияб магӀна гьабулеб буго релълъараб магӀна гьалъие гӀалимзабаз. Росасе жийго йокьизавулей гӀадан. Ай росасул адаб-хъулухъ гьабун, берцинаб тамахаб-мацӀ гъосда бицун, йикӀине лъалейха, росасда аскӀов йикӀине лъалей йигила гьей. Цоги магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз: «التي تحب زوجها», жиндир рос жиндие йокьулей гӀадан йигила гъой. Гьалъул магӀна бичӀчӀанаха нилъеда. Ячунеб мехалъ, ясалъул васасдехун рокьи бугищали хал гьабизе ккараб заман буго, хасго жакъа заман. Нахъеги добго гӀиллаялъе гӀоло. Ригьнал ригьаго риххулел руго жакъад. Цинги хӀакъикъаталда, цебехун росасда йикӀинчӀей гӀадан росасе кьолеб мехалъ, эбел-инсул ихтияр буго ясалда данде бачӀого кьезе, щайгурелъул эбел-инсуе гӀадин лъиениги ургъел букӀунаро ясалъул. Кин бугонаниги, суннат буго ясалда цӀехей. Ясалъул пикру цӀехезе, гъолъул хал гьабизе, гьеб суннат буго. Ил хасго гьаб жакъа нилъер заманалъ. Ясалъе бокьун бугищ пуланав васасе инзе? Гьеб хал гьабизе ккараб шартӀгицин бугин ккола гьедигӀанги цӀакъха. Гьанже Аллагьас, хириял диналъул вацал, нилъер ригьнал баракат ругеллъун рукӀайги, баракатги лъейги, баракатал наслабиги кьейги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.